Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl edit yaptığımı bugün sizlere göstereceğim. Yorumlarda çok fazla söylüyordunuz. Abi nereden şey yapıyorsun, nereden diye. Artık biz de dedik ki bir video çekelim, merak kalmasın dedik. Şimdi arkadaşlar öncelikle benim kullandığım 3 program var. Birincisi Bandicam. Bunda faremi vurgulayacak, tıkladığımda çıkacak sesler ya da efektler, bunları Bandicam'dan yapabiliyorum. Ayrıca ekranım ne kadar gözüksün onu yapabiliyorum gibi şeyler. Zaten şu an çalıştırdığım için bakın şöyle bir çizgi geldi. İkinci kullandığım program Movavi Video Editor 15 basınız. Bunu ben kullanıyorum ama daha gelişmiş 2020 sürümü de var. İlk önce 2020'yi göstereyim. Bu daha yeni tabii ki de. Bakın buradan aynı zamanda da videoyu editleyebilir. Videoyu farklı formatlara değiştirebilir. Evet, böyle şeyler çıkarsa hiç bakmayın bile. Zaten süper bir program, hiç geliştirmeye gerek yok, boşuna paramızı almasınlar. Buradan dönüştürebiliyorsunuz. Ayrıca mesela burada 3D video falan yapabiliyorsunuz. Bakayım mesela. Bakın 360 video falan yapabiliyorsunuz. Çok güzel ama ikisi de %90 aynı. O yüzden arkadaşlar ben bunda şey yapıyorum. Ayrıca buradan da video kaydedebiliyoruz. Ama Bandicam daha iyi tabii ki de. Buradan da kaydediyoruz ama burası daha basit. Neyse, şimdi göstereyim. Bakın buradan medya dosyası ekle diyerek istediğinizi alabiliyorsunuz. Ben mesela böyle Süper Rafadan Tayfa bölüm 2. Bunu yapalım. Tabi bölüm 2 dediğim bölüm 2 ile 3 vardı ya. Bu direkt ikinci bölüm sadece. Aynen, bakın o bayağı akın geliyor ediyor falan, bu o. Bakın. Şimdi mesela ben bunun üstünde bakın mesela ayarlar, şuradan ya da şuradan aynı yere gidebilirim ama burası daha kapsamlı. Buradan sesi azaltabilirim. Buradan ise hızı arttırabilirim. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Mesela burada konuştuğum bir sahne var. Pardon, orası değilmiş. O ilk bölümdeydi. Mesela ya da buradan resim ekleyebiliyorsunuz. Bakın mesela şunu ya da CTRL ile böyle aynı farklı resimleri ekleyebiliyorsunuz. Bakın mesela burayı ama bana arka plan olarak gönderdi. Bunları üst katmana şöyle taşıyarak bunları bir resime çevirebiliyorum. Bakın şimdi buna çift tıkladım ve küçülttüm. Ekranın yanında durmasını istiyorum. Şunu da şöyle küçülttüm. Şunu da şöyle küçülttüm. Bakın şimdi ne olacak? Bunlar öyle ekranın yanında gözükecek. Bu arada şunun sesini kısabilirim. Tamamen. Evet, kıstım bakın. Hiçbir şey duyulmuyor. Bakın mesela yanda gözüküyor. Bunlara animasyon da ekleyebilirim. Bakın animasyon yazıyor. Ayrıca şuralardan da yapabiliyorsunuz tabi. Animasyona tıklayın, bakın burada örnekler var bir sürü ama şuradan bizi yapacağız ki kendimiz daha güzel şeyler yapalım. Animasyon ekleye basıyorsunuz. Bakın şu an 2 tane nokta verdi. Peki animasyon oluştu mu? Hayır, bak hiçbir şey olmadı. Şimdi bakın şuraya 2 kere çift tıklıyoruz. Bakın bize bir şey veriyor. Böyle hareket ettir diyor bunu. Hareket ettirdim değil mi? Sonra buraya çift tıklıyorum. Bakın bu sefer diyor ki ben seni diyor buradan diyor buraya getireceğim diyor. O zaman ben de seni buraya getireceğim. Ne olacak şimdi? Orada buraya geldi. Animasyon böyle bir şey. Aslında onu küçültebilirim. Bakalım. Evet, küçüldü gördüğünüz gibi. Onu döndürebilirim. Ezebilirim. Artık her ne yapmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Bakın kağıta dönüştü resmen. Ya da onun şu matlığını yani görünmezliğini arttırabilirim. Bakın mesela. Hop, gelecek şimdi, hop. Bu kadar basit aslında çok güzel ama yani mesela bakayım. Bakın yine buradan bakın şöyle şeyler ekleyebiliyorum. Hop,
şuradan ayrıca bunun rengini ya da onun gibi şeyleri ayarlayabilirim. Kırmızı yapacağım mesela. Daha ilk değil, ikinci hani Adopt Me videomda bundan vardı hani. Kullanmıştım yandan Easter şeyi göstermek için. Bakın şöyle bir şey bu da. Animasyonlu tabii ki de. Yani şöyle bir şey yapabilirim. Veya farklı şeyler. Ancak ya bunun animasyonu yoksa, ki animasyonu var. Mesela animasyonsuz bir tane seçeyim. Animasyonlu zaten yazanlar da var. Şunlar animasyonlu mu? Ya hepsi animasyonlu. Ben şurada yine şeyler var. Bazısı animasyonlu, bazısı animasyonsuz. Ama ben bakın şuna mesela şu like işaretine animasyon ekleyebilirim. Nasıl? Aynı şekilde bu arada şuraya tıklayarak ya da şuraya tıklayarak ulaşabiliyorsunuz bu sayfaya. Ve animasyon ekle diyorum. Şimdi ilk sayfamda şöyle bir hareket yapıyorum. Sonra ikinci sayfamda zaten böyle duruyordu değil mi? Sonra yeniden şöyle bir şey yapıyorum. Üçüncü pozumda. Dördüncü pozda da artık yeniden yukarı çık. Şimdi ne oldu? Gördüğünüz gibi şöyle bir şey yapmış olduk. Bunun tabii ki de farklı şeyler. Mesela animasyon içinde animasyon nasıl yapılır? Bakın bu zaten oynatınca göreceksiniz. Animasyonlu bir şey değil mi? Şöyle koyalım mesela. Akın'ın kafasında bu olsun. Mesela buna da animasyon koyabiliyorum. Bakın şöyle koydum. Hop, Akın'ın kafası oldu Hayri'nin kafası. Buradan buraya gelebiliyor. Animasyonlu diye buna deniyor. Bakın gördüğünüz gibi. Böyle bir şey yapabiliyorum. Veya burada size bazı şeyler gönderiyor. Mesela seslerden şöyle bakalım. Evet. Şöyle birazcık sesini kısacağım ben. Evet, tam like gelince yes diye bir şey duyunca çok güzel oldu. Cılınk cılınk. Ya da evet, farklı şeyler var arkadaşlar. Bakın şöyle emojileri görebilirim. Bakıyorum mesela. Dediğim gibi bunları animasyon koyabiliyorsunuz yani. Çok kapsamlı bir şey. Bakın mesela bu şimdi ilk önce Hayri'nin gözlüğü olsun. Sonra Akın'ın gözlüğü olsun diyebilirim. Peki bunun rengini değiştirebilir miyim? Ama animasyonla maalesef öyle bir şey yok ama kendisini de değiştiremiyoruz. Bu emoji çünkü. Bakın şimdi böyle bir şey olmuş oldu. Ya da mesela bunun pat diye ortaya çıkmasını istemiyorum. Sonra ana kareler ekliyorum. Bakın şimdi şuraya şöyle yapıyorum. Şimdi pat diye çıkmayacak. Gördüğünüz gibi. Burada yine pat diye kaybolmamasını istediğim için şöyle ve şöyle yaparım. Ben de burayı şöyle indiririm. Aynı zamanda şöyle de yapabilirim. Ve ne oldu şimdi? Hop, gözlük oraya geçti ve kayboldu. Ya da müzikler de var yine mesela şöyle. Değişik şeyler var. Bakın mesela Cyberpunk. Bunu Ömer Asaf'laki videomda kullanmıştım. İlk Ömer Asaf'laki videomda. Şöyle düşürüyorum. Fon gibi olsun. Ya da buradan aynı şekilde arkadaşlar ses kayıt da yapabilirim. Bakın şuraya basıyoruz. Sadece mikrofonumuzun olması yeterli. Şuradan seçebilirsiniz. Bakın şimdi. Şarkı başlıyor dostlar. Haydi gelin. Evet, birazcık spiker gibi konuşmuş olabilirim. Şarkı başlıyor dostlar. Haydi gelin. Oh yeah. Hadi.
Mesela böyle yaptım. Peki inceltmeyi nasıl yapıyorum? Aynı zamanda iki çözümü var. Birincisi sesimi hızlandırmak. Şarkı başlıyor dostlar, haydi gelin. Birincisi çok seviyorum. İkincisi de buraya yeniden 100'e ayarlayalım. Ses efektlerinden şöyle aralık yüksek, çok yüksek de yapabilirim. Şarkı başlıyor dostlar, haydi gelin. Ama bakın bu biraz da şey oldu sanki yani. Yine aynı hızı filan. Şuradan hiçbiri. Şarkı başlıyor dostlar, haydi gelin. Oh yeah. Haydi gelin. Şarkı başlıyor dostlar, haydi gelin. Ya da farklı efektler yapabilirim. Bakın mesela CTRL C dedim. Şöyle. Şöyle. Mesela buna yankı yaparım. Buna az yaparım. Şimdi ne olacak? Şarkı başlıyor dostlar, haydi gelin. Şarkı başlıyor dostlar, haydi gelin. Şarkı başlıyor dostlar, haydi gelin. Ama burası zaten şu olduğu için burayı çok az yaparsam ancak değişiklik olur. Şarkı başlıyor dostlar, haydi gelin. Şarkı başlıyor dostlar, haydi gelin. Şarkı başlıyor dostlar, haydi gelin. Allah'ım ya Allah. Ay hayatımda çok güldüm. Hiç bu kadar çok gülmedim. Mesela robot, radyo, telefon. Bakın böyle değişik efektler var. Şarkı başlıyor dostlar, haydi gelin. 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 Ay. Ay hayatımda bu kadar güldüğümü hatırlamıyorum. Bunun böyle mesela burada efektlerine yıldıza basarak anlayabiliyoruz. Şarkı başlıyor dostlar, haydi gelin. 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 Ya da mesela müzik de ekleyebiliriz. Ya da mesela müzik yok değil mi mesela? Ama Rafadan Tayfa'nın çok güzel bir videosu var ama MP3 değil. Ona da çözüm diğer şeydi. Bakın zaten bunları indirdiyseniz bak mesela Rafadan Tayfa burada ya. Sağ tıklıyorum dönüştür diyor. Bakın ama bu 2020'si yani şu bu değil. Bizde ikisi de var. Şimdi bakın diyor ki MP3 diyor videoyu çevirebilirsin diyor. Hepsini çevirebilirsin diyor. Ya bunu bana gösterme ya. Oy. Hep güncelleme istiyor da zaten var işte güzeli. Daha neyini isteyeyim ben. Şimdi mesela bak bunu ben MP3'e çeviriyorum. Birazcık sürecek. Sürdü bitti. Zaten ben bir tane daha yapmıştım. Desktop'a atıyorum bunu. Ve bir tane yaptık. Şimdi ne olacak? Alacağım buradan ben bunu. Şuraya koyacağım. Ve dın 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 dın. Sesini birazcık kısayım. Hızını birazcık arttırayım. Sonra da efektlerden robotu seçeyim. Evet. Şarkı başlıyor dost. Çok korkunçlu bir şey oldu ya robot olunca. Böyle hadi yeni videomuzu izleyelim. Şöyle Şarkı başlıyor dostlar, haydi gelin. Şarkı başlıyor dostlar, haydi gelin. Şarkı başlıyor dostlar, haydi gelin. tabii ki de ne oldu? Burada bir karışıklık oldu. Bakın şuradan kesiyorum bunu. Silmek değil ama bakın kesmek. Sonra bakın şurayı alıyorum. Daha fazla kısıyorum. Şimdi ne oldu? Fark şu. Bakın. Şarkı başlıyor dostlar, haydi gelin. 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 Ay
gibi tabii çok fazla şeyler var yine mesela. Yine mesela şöyle baloncukları öyle yapıyoruz. Konuşma. Go go go. Tabii ki de mesela bunu büyütebilirim. Hop, Akın konuşuyor. Go go go. Bunlarda animasyon yok tabii ki. Mesela şöyle daktilo var. Tam klavyenin olduğu yere bunu koyarsak ne olur? Anlamlı bir şey olur. Bakalım öyle olacak mı? Tak dik dik tok tak. Çıkıt çıkıt. Python. Bir mesaj. Python nedir acaba? Bir dahaki videoya kadar araştırmayı unutmayın. Python. Tı tı tın. Neyse arkadaşlar, sonra dışarı aktar diyorsunuz. Bakın buradan yüksek, en yüksek falan ayarlayabiliyorsunuz. Buradan konumunu seçiyorsunuz. Ben klasörümü ayarladım. Buradan hangi uzantıda olacağını seçiyorsunuz. Ben MP4'ü seçtim. Sonra buradan yine ayarlarına bakabiliyorsunuz. Mesela iyi kalite olsun. Şöyle ayarladım. Şuradan yine bakabiliyorsunuz. Ekranınız eğer tam olarak, yani benim bilgisayarım kare ya arkadaşlar. Siz zaten o yüzden kenarları siyah göreceksiniz bu videoda da. Eğer öyleyse çok yer kaplamaması için 4'e 3'ü seçeceksiniz. Ben şimdi 4'e 3'ü seçiyorum o yüzden. Tabi hepsi fark etmiyor sanırım. Bakın tamam diyorum, zaten ayarladım, başlat diyorum. Zaten var diyor. İsmini değiştirin yoksa başka bir şeyini kaydedebilir. Deneme. Sonra başlat diyorsunuz. Boyutuna göre gidiyor bu. Evet, bugünkü videomuz buraya kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.